Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi veliyyil muttaqin ve khazil a'daiddin ve atyabis sala ve temmit teslim ala nebina Muhammed sadıkul va'dil emin. Sallallahu ve sellem aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd, Selamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh, sayğılı ürmetli ağalarım, qardaşlarım. İnşallah cuma künüñiz hayırlı ve mubarek olsun. Allahu Teala inşallah yapacağıñız ibadetleriñizni derya izzetinde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Rabbim bu mubarek künü er türlü afatlardan, belâlardan, sıqıntılardan, borclardan, qazalardan, şeytan şerrinden, hilelerden, İnsanların yaramay közlerinden ve sihirlerinden inşallah epimizni, bütün müslümanlar qorçalasın inşallah. Dünyanıñ qaysı bir yerinde zulüm içinde, qıyınlıq içinde qalğan bir müslüman qardaşımız bar ise, onı inşallah o zulümden qurtarsın. Rabbim epimizge böyle mübarek künde toplanıp da, Onıñ dinini añdığımız kibi, ahirette de cennette ep beraber böyle toplanıp cuma künleri, inşallah, bu dünya ayatını laf etmeye bizlerge nasip ve müyesser olsun, inşallah. Sayğılı ağalarım, böyle bir kiriş yapqan soñ, bugünki cumamıznıñ vaazı olaraq yaqlaşqan Aşure kününini, inşallah, ep beraber laf etmeye isteyim, hatırlattırma isteyim. Bu mubarek künde olıp keçken adiselerni, bu mubarek künde olğan müslümanlar içün büyük zaferlerni inşallah ep beraber şimdi laf etmege, ep beraber inşallah hatırlamağa çalışacaqmız. Ürmetli ağalarım, qardaşlarım, 1438-nci yılğa kirdik. Allahu Teala inşallah epimiz içün hayırlı ve mübarek eylesin. İslâm tarihi büyük-büyük adiselernen tolu, amma maalesef biz müslüman olıp bu adiselerin çoğunı bilmeyik, tanımayıq. Birincisi, bildigiñiz kibi, araplar daa cailiye vaqtında, hatta Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ vaqtında da öyle edi, belli bir tarihke bağlanmağan ediler. Yani, eger bir şey aqqında söz alıp barmaq isteseler, o sözni daa çoq olıp keçken büyük adisege bağlap, öyle ayta ediler. Misal. Kabe, bildigiñiz kibi, o vaqıtları böyle binanen quşatılğan degil edi, açıq edi. Ve tikaran aşağıda tura, kim anda barğan olsa, o bile, köredir. Etrafı dağlar. Onıñ içün eger yağmurlar ve seller başlasa, o dağlardan kelgen yağmur, O, Kabe tikaran tibde qaldığı içün, o Kabege büyük zararlar ketire bile ediler. Yani, eger böyle kerçekten böyle şiddetli bir yağmur yağsa, o suvlar Kabeni yıqa bilecek küçte ola edi. Bu da, elbette, büyük bir adisedir. Er kün Kabeniñ yıqıldığını körip olamazsıñız. Onıñ içün insanlar, eger bir olay olsa, misal içün, evliliklerini hatırlama isteyler ya da balasınıñ doğumını hatırlama isteyler ya da başqa bir şeyni hatırlama isteseler, ne ayta ediler? Kabeniñ yıqıldığından eki yaz keçken soñ biz evlengen edik ya da beş yaz keçken soñ bizim balamız doğğan edi kibisine böyle özleri içün bir hatırlatma olaraq hatırlay ediler. Ya da, misal olaraq, epiñiz Quran-ı Kerimde Fil suresini işittiñiz, doğrumı? Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Allahnıñ, Rabbiniñ, fil ordusına ne yaptığını sen körmediñmi? Allahu Teala Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselamge hatırlata. Nedir o Fil yılı dep ayttığımız yıl? Ebreheniñ öz askerlerinen Kabeni yıqmaq içün yolğa çıqtığı ve yolda da bu balaban fillerniñ Allah tarafından kiçkene ebabil quşlarınen yoq etildigi bir yıldır. Er kün balaban fiiller küçük quşlar tarafından öldürilmey. Doğrumı? Yani, bu büyük bir adisedir. Onıñ içün biz ne aytamız? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm qaysı yılda doğdı? Fiil yılında doğdı deyik. Fiil yılı ne demek? Ana o Ebreheniñ ordularınıñ o balaban fiillerin kiçkene bir quşlarnen yoq etildigi bir yıldır. Büyük bir adise. Amma, elbette, böyle devam etip olamaz. Onıñ içün ket-kete İslâm diyarları ne yapmağa başladı? Kenişlemeye başladı. Endi Ömer radıyallahu anh'ın vaqtında, bilesiñiz, eñ büyük İslâm diyarları Ömer radıyallahu anh vaqtında oldı. Yani ta Palestinaya qadar, Filistinge qadar Ömer radıyallahu anh alğan edi. Episi müslümanların qolunda. Şimdi bir olay ola, o olayın üstüne Ömer radıyallahu anh hüküm kesecek. Bilesiñiz, eñ çoq da İslâm diyarlarında olıp keçken adiselerge hüküm kesken Ömer radiyallahu anh edi. Yani Allahu Tealânıñ oğa verdigi o ferasetlik munasebetinen Ömer radiyallahu anh bir çoq qararlar ortağa qoyğan edi ve biz o qararlarnı ale daha kümerlerini qullanamız. Misal verecem, İslâm diyarları pek büyük olduğı içün, keniş olduğı içün, Şimdi bizim müslümanlar çeşit türlü apaylar körmeye başladılar. İraq, İran müslümanlarınıñ qolunda andaki apaylarnı kördiler. Filistin müslümanlarınıñ qolunda andaki apaylarnı kördiler. Şimdi episi de farqlı, çeşit türlü, amma İslâm olarğa dayançıq keldi. Olar müslümanlıqnı yahşı bilmeyler. Ale daa öz adetlerine köre yaşaylar. Bizim de müslümanlar, vay, baq ne qadar güzel qızlar bar eken bu diyarlarda dep, ne yapmağa başladılar? Olarnen evlenmeye başladılar. Amma mentalitet farqlı, tüşünceler farqlı, değerler farqlı. Böyle bir evlilik uzaqqa sürmey. Doğrumı? Çoğu da daa müslümanlığı qabul etmegen, çoğu da yaudiy ve hristian ale daa. Bunıñ içün Talâqlar, yani ayırılışuvlar ne yapmağa başladı? Çoğalmağa başladı. İnsanlar baqa, e, apay güzel, evlene, tikaran yaşay onen, baqa, yoq, ba, maña kelişmedi. Bu ne temizlikke baqa, ne aşı pişirdigi aş maña kelişe, ne başqa bir şey dep, ayırışalar. Ayırışlıqlar çoğaldığı içün Ömer radiyallahu anh böyle bir hüküm qoya ortağa. Ne dey? Bu künden başlap, Siz müslüman olıp, yahudi ve hristianlarnen öz müslüman qızlarıñız daa evli olmadığı müddetçe evlenip olamaycaqsıñız, dep hüküm qoya ortağa. Kim? Ömer radiyallahu anh. Men böyle tüşünem, bizge de Qırımğa böyle bir hüküm qoymaq kerek. Yani bizim müslüman qızları daa evlenmeden yahudi ve hristianları almañız, çünki talâqlar, ayırılışuvlar çoğala, dep. Bu Ümer radiyallahu anhnıñ qoydığı bir hükümdir. Amma, şimdi bu hükümni uyğulamaq içün Ömer radiyallahu anh mektuplar yaza. Bu bir misal. Buğa oqşağan bir çoq misal bar. Yaza mektup amirlerge. Qanda? Bu qaçtı ğaliba ses. Qanda yaza? Filistin tarafına yaza, Kufe tarafına yaza, başqa taraflarğa yaza ve insanlar, şimdi valiler, bu hükümni aldıqtan soñ ne yapmağa kerekler? Oğa köre qarar bermeye kerekler. Doğrumı? Amma bir dane adam evlengen endi yahudiy ya da hristiannen. Şimdi bu evlilikni sahih sayacaqmızmı? Keçerli sayacaqmızmı? Halife emir bergen, Yahudi ve hristianlarnen evlenmeyceksiñiz ne vaqıtqa qadar? Özüñizniñ müslüman qızlarıñız daa evlenmedikçe. Hüküm qoyğan. Şimdi ne yapayıq onı? Bu adam evlengen, sayacaqmızmı, saymaycaqmızmı? Yoqsa onıñ evliligi halifeniñ verdigi emirden evvelmi edi, soñmı edi? Bunı kim bilecek? Halifede mektup kele Ömerden, evlenmesinler dep, biz qararımıznı berip olamayıq. Yazalar Ömerge mektup, Ey, Ömer, sen bizge mektup yazasıñ, sen bizlerge qararlarını aytasıñ, amma biz bu qararlarınıñ ne vaqıt verildigini bilip olamayıq, tarihı belli tügül çünki. Eger tarihı belli olsa, biz oğa köre hükümni aytacaqmız, keçerlimi, digilmi. Sen al, tüşün, ayt bizlerge, bu tarih nege dayanıp aytılğan bir tarihtır? Ümer radiyallahu anh ne yapa? Bütün bu ağır aqıllı adamlarını, alimlerini toplay. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmge bir iş yapacağın vaqıt ne ayta? Müslümanlarnen tanış dey, istişare et dey. Ömer radiyallahu anh bu emirge uyıp, toplay. Ali radiyallahu anh, İbn Abbas, İbn Mesud, kimler var olsa sahabelerden böyle aqıllı soyları, keliñiz dey, tüşünmek kerek, mında bir tarih qoymaq kerek. Er kes öz fikrini ortağa qoya, amma Ömer radiyallahu anh dey, daa, daa kerek bir şeyler, böyle pek uyğun olmağan bir şey bu. Soñunda Ali radıyallahu anh böyle bir teklifte buluna, ayta, Biz başlanğıç olıp bir tarih belirteyik. Başlanğıç tarihı. Ne olsun? Misalçün, müslümanlar tarafından begenilgen, müslümanların böyle ürmet etecegi, saip çıqacağı bir tarih olsun. Ne kibi? Hicret kibi. Hicret. Niçün hicret? Çünki biz Mekkede yaşadığımız vaqıt, deyler, zulümler içinde edik. Bu araplar, o vaqıtlaqı cail araplar, bizge ne ticarette yol aça ediler, ne evlilikte yol aça ediler, ne dinimizni añlatmaqta bizlerge yol aça ediler. Bütün yollar qapalı edi. Biz mında, Mekkede o vaqıtları, çürüy edik, deyler. Amma ne vaqıt Medinege yol açıldı, ne vaqıt hicret emri keldi, müslümanlar içün yañı bir yol, yañı bir kelecek ve yañı imkânlar açıldı. Em diniñ yayılmasında öz devleti oldı, em ticarette, em başqa şeylerde, siyasette, em cenkte müslümanlar önderlik qazanmağa başladılar. Qısacası, Mekkeden Medinege olğan hicret, müslümanlarnıñ keleceklerine yañı bir adım ve aydın bir kelecekiñ olduğını bizlerge kösterdi. Ve bütün bu kelecegimiz aydın olsun, yahşı olsun dep, biz inşallah başlanğıçnı, yani sıfır noqtanı qandan qoyayıq, hicretten qoyayıq dep teklif ettiler. Dediler, yahşı. İlmiñ qapısı olğan Ali radıyallahu anhnıñ bu teklifi kerçekten aqılğa uyğun ve kerçekten güzel bir tekliftir. Yahşı, dediler, qabul eteyik, qabul ettiler. Amma ekinci problema başladı. Nedir o? Aylar. Aylarnı nasıl belirtecekmiz? Aylarnı nasıl belirtmeye mülkün? 12 dane ay olduğını biz bilemiz. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne ayta? İnne iddeteş-şuhuri indallahi isna aşara şehran fi kitabillahi yevme halaqas-semavati vel-ard minha erbaatun hurum. Ayların sayısı köklerin ve yerin yaratıldığından berli on ekidir, dey Allahu Teala. Olardan dört tanesi haram ayıdır, dey. Yahşı. Dört dane haram ay olduğını bilemiz, 12 dane ay toplam olduğını bilemiz, amma qaysı birisiniñ birinci ay olduğını bilmeyik. Ne Quranda keçe, ne Sünnette keçe. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm de öyle bir şey aytmağan. Ne yapayıq? Bir ay belirtmek kerek. Bu başlanğıç ayıdır, dep. Ramazannı bileler, Şevvalni bileler, Recepni bileler, Zülhicceni bileler, Muharremni bileler, amma qaysı birinci ay? Mına, yanvar bilemiz birinci ay, doğrumı? Kimse aytmay dekabr birinci ay. Yanvar bilemiz birinci ay. Mına, mında da 12 ayın bütün on ekisiniñ adı biline, amma qaysı birisiniñ birinci olacağı bilinmey. Dediler, istişare eteyik, qaysı birisini birinci ay olıp saymaq kerek. Tüşündiler ve Allahu Tealânıñ o aylardan dört tanesi haram ayıdır dedigi aylardan birincisi nedir? Haram aylarından birincisi Muharrem ayıdır. Dediler, Muharrem ayını sayayıq, birinci ay olıp. Niçün? Muharrem arap tilinde haramdan kele. Haram. Niçün haram? Çünki o vaqıtları araplar qabile-qabile yaşay ediler, cenkleşe ediler er vaqıt, qanlar töke ediler, amma ne vaqıt haram ayı başlasa, Muharrem ayı başlasa, bütün cenkler toqtay edi. Kimse kimsege zarar ketirmey edi. Biz epimiz, elhamdülilâh, musulmanmız, doğrumı? Epimiz İslâm dinini kütemiz. İslâm ne demek? Selâmetlik demek. Yani, kimsege ne tilnen, ne qolnen zarar ketirmegen kimse demek musulman. İslâmiyeti Yaşağan kimse, demek ki, qan tökmegen, musulmanlarğa ve başqa insanlarğa zarar ketirmegen kimse. Muharrem ayı da onıñ nesi? Onıñ tam misalidir. Yani, qanın tökülmedigi, kimsege zarar ketirilmedigi bir aydır demek. Başlanğıç noqta olıp onı sayayıq. Kördigimiz kibi, em yılımız belirtildi, yıl, eger bu kâfirlerin sayısı Grigorianskiy kalendarğa köre baqsaq, 622 yıl, hicret yılı. Amma, bilemiz, olarnıñ o ayttıqları 622 yıl dep de İsa aleyhisselâmnıñ doğuşına bağladıqları yıl, aslında, müslümanlardan evvel yapılğan bir iş tügül. Yani, müslümanlardan soñ ortağa qoyulğan bir qarar, bir asır soñ qoyulğan qarar, amma başlanğıç noqtasını İsa aleyhisselâmnıñ doğuşı yaptıqları içün sankim ögden körüne. Aslında, müslümanlarnıñ qoyduqları bu qarar olardan çoq daa evvel qoyulğan bir qarar edi. Yalnız men şunı qayd etmeye isteyim, şimdi biz tarihnı belirttik, hicret başlanğıç noqta, aynı belirttik, ay Muharrem ayıdır, Allahu Tealânıñ yasaq ettigi, yani qanların tökülmesiniñ, zarar ketirilmesiniñ yasaq ettigi bir aydır dedik, amma tek bunen qalmay. Bir de bu ay Allahu Tealâ tarafından bir merhamet ayıdır dep saymağa mülkün. Yardım ayı ve merhamet ayı. Niçün? Çünki tarihte bu aynen alâqalı Allahu Tealânıñ Öz sevgili qullarına, peyğamberlerine kösterdigi merhamet pek büyüktir, pek balabandır. Kimden başlay? Tap Adem aleyhisselâmdan başlay. Adem aleyhisselâm Allahu Tealânıñ Bu ağaçqa, bu terekke yaqlaşma dedigi vaqıt o terekke yaqlaştığı içün ne oldı? Ve asa Ademu Rabbuhu feğeva, dey Allahu Teala. Adem, dey, Allah'ın emrine qarşı keldi ve günahkâr oldı, dey Allahu Teala, günah yaptı. Şimdi Adem aleyhisselâm yer yüzüne ine, tövbe ete, tövbe ete günahından, soñunda Allahu Teala ne yaptı onı? Affetti, bağışladı, doğrumı? Ve Adem aleyhisselâmnen Havva validemiz birleştiler. Qaysı ayda oldı bu olay? Muharrem ayında oldı bu olay. Soñunda Allahu Teala Nuh aleyhisselâmnıñ qavmini zulümden qurtardı ve Cudi dağına gemileri indi, böyleliknen olar kâfirlerden qaçtılar ve Allahu Tealânıñ olarğa yaptığı o cezadan da müslümanlar qurtuldılar. Qaysı ayda oldı bu qurtuluş, Allahtan yardım? Kene de Muharrem ayında oldı bu. Soñunda Musa aleyhisselâm öz qavmini Firaunıñ zulmünden qurtardı. Nasıl? Qırmızı deñizni Allahu Teala yardı olar içün ve olar qurtuldılar. Bu Allahtan balaban bir yardım edi olar içün. Kene de İbrahim aleyhisselâm bu kün Nemrut'un zulmünden qurtuldı. Nasıl? Onı ateşler içinde yaqmağa istediler, Allahu Teala ateşke, Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim, Ey ateş, İbrahim içün selâmetli ol, yaqma onı dep emir buyurdı ve Allahu Teala İbrahim aleyhisselâmnı ateşten qurtardı. Kene bu kün Allahu Teala Kimni? İsa aleyhisselâmnı, onıñ bu qavminden, onı asmağa istegen, onı öldürmege istegen qavminden qurtardı ve Quran-ı Kerimde bizlerge böyle buyurdı, Olar onı, yani İsa aleyhisselâmnı, ne astılar, ne de öldürdiler, dey Allahu Teala. Bel rafa'allahu ileyh, Allah onı Özüne yükseltti. Yani ne yaptı? Qurtardı olardan. Olar onı öldürip olamadılar. Qısacası, bu ay tarihte Allahu Tealânıñ Öz sevgili qullarına em de büyük bir rahmet, bereket ve yardımı olduğı bir ay olduğını bizlerge köstermektedir. Ana biz epimiz bugün Muharrem ayınıñ içindemiz. Ve bu ay içinde bizler içün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmıñ qaldırdığı bir dane güzel bir sünneti bardır. Nedir o? Aşure sünnetidir. Bugün biz ne yapamız? Oraza tutamız, inşallah. Aşure, aşara arap tilinde ondan kele. Yani Muharrem ayınıñ onuncı künü demek. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm oraza oğa farz olmadan evvel Aşure kününiñ orazasını vacip kibi, farz kibi er vaqıt tuta edi. Amma. Mekkeden Medinege hicret etken soñ, eki yıl keçken soñ oraza farz oldı. Oraza farz olğan soñ, Ramazan ayınıñ orazası farz olğan soñ, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm saabelerge istegen tutsun, istemegen tutmasın dep, olarğa onıñ sünnet olduğını kösterdi, yani farz olmadığını kösterdi. Yalnız Mekkeden Medinege keçtikleri vaqıt qarşılaştıqları bir dane şey oldı. Nedir o? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm şunı kördi, yahudiler de bu kün oraza tutalar. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm olarğa, Siz niçün bu kün oraza tutasıñız? dep soradığı vaqıt, olar, Sen bilmeysiñmi, dey, bu kün Allahu Tealâ Musa aleyhisselâmnı öz qavminden qurtardı. Bunı bilmeysiñmi? dep aytalar Peyğamberimizge. Elbette, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bunı bile. Amma bunıñ yanında Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm em Adem aleyhisselâmnı bağışladığını bile, em İbraim aleyhisselâmnı qurtardığını bile, em Musa aleyhisselâmnı da bile, İsa aleyhisselâmnı da bile, er kezni bile. Amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm yaudilerge iç de oqşamağa, olar kibi areket etmege sevmey edi. Onıñ içün ne ayttı? Biz, dedi, Musağa uymaqta sizden daa lâyıqmız. Niçün? Çünki biz atamız İbrahim aleyhisselâmnıñ temiz olğan dininiñ arqasından ketemiz, siziñ kibi bozulğan dinniñ arqasından ketmeyik. Onıñ içün biz o kün elbette oraza tutamız, amma sizge oqşamamaq içün biz bu künge bir kün daa qoşacaqmız, dedi. Ne dedi Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm? Bu künge bir dane kün daa qoşacaqmız, sizge oqşamamaq içün. Onıñ içün, eger Muharrem ayı ekinci. Ezan bitsin, inşallah, soñ devam etemiz. Sayğılı ağalarım, inşallah, tikaran vaqtıñıznı alacam. Noqta qoya bilmek içün, bitirmek içün. Ekinci oktâbrde bizde Muharrem ayınıñ başlanğıcı oldı. Onıñ içün on ve on bir oktâbr, yani ponedelnik ve vtornik, pazartesi ve salı künleri bizlerde Muharrem ayınıñ doquzıncı ve onuncı künleri olacaq. Bu künlerde, inşallah, oraza tutmamız bizler içün tavsiye etildi. Allahu Teala inşallah tutacağıñız orazalarıñıznı, yapacağıñız ibadetleriñizni derya izzetinde qabul ve maqbul eylesin. Bu bir. Ekincisi de, inşallah qısacası aytayım, bu ayttığımız rahmet, merhamet, bereket, Allahtan yardım, günahların affedilmesi olğan ayın içinde bir de tarihte acınıqlı bir adise olğan edi. Onı da biz müslüman olıp iç bir vaqıt unutmamamız kerektir. Çünki on Muharrem 680-nci yılı kene de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmın soyundan olğan Hazreti Hüseyin radıyallahu anh, Ali radıyallahu anhnıñ oğlu, bu künü öldürilgen edi, qatl etilgen edi Yezid tarafından. Onıñ içün biz müslüman olıp bu künni böyle de aqlımızda tutamız, Allahu Teala müslümanları zalimlerin zulmünden qurtarsın inşallah. Dünyanıñ qaysı bir yerinde olsa olsun bu zulüm ale daa toqtamadı. Baqıñız, Muharrem ayı olmasına rağmen, yani qanın tökülmesi haram olduğı ayğa baqılmadan, Em de yanında tek bir Hazreti Hüseyin yoq edi. Yanında 72 dane onıñ soy-sopı, aqrabası bar edi. Episi qılıçtan keçirildi, bir tek kiçkene qundaqtaki bala qaldı, onı öldürmediler. O da Allah'ın rahmetinen, bereketinen sağlam çıqtı. Olar öler dep tüşündiler, o da ölmedi, Allah oğa yardım etti. Zeynül-Abidin Hazreti Hüseyinniñ oğlu o tiri qaldı ve soyları da ondan devam etti. Onıñ içün biz Allahu Tealâğa inşallah dua etemiz, alâ daha dünyanıñ ne tarafında müslümanlar zulm içinde iseler, qanları töküle ise, Rabbim inşallah olarğa yar ve yardımcısı olsun inşallah. Ve aqulu qavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil âlemin. Em özüm içün, em sizler içün Allahtan af ve bağışlama tileyim ve sözlerin eñ hayırlısı, eñ yahşısı, başta da olduğı kibi, alemlerin Rabbi olğan Allah'a şükürler olsun. Elhamdülillah.